Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Ha ku dumedise mommamedi ya motle wa Lesedi FM. Ke o dumedisa ka letsatsi le leholo, tsatsi la tokoloho. Letsatsi le tsejwang lefatshe lena kaofela. Ya ho madume o seng hona o Lesedi FM ke thuso morao. Ke rata hore ke kope tshwarelo ka makgetlo ha le yona re ile ra ba le tshitiso ya tekhniki hore re hloleha ho qala ka nako o tlwaetseng re qala ka yona. Ke a tshepa hore ha re ntse re theoha jwalo ka metsotso le metsotswana ena tjho di tla loka. Ke hasa ka otloloha ke le arbeidsgenoot ke sekolo se neng se le mapolasing, empa hona jwale se ka hara motse wa Grasende. Mme sekolo sena ba re ke sekolo seo ba basweu ba neng ba leboha basebeletsi ba bona, ba re ho bona re a leboha ka hore le ile la re sebeletsa ka nako e telele. Sekolo sena se keleng ho sona ka jeno mommamedi e motle, mommamedi eo ke mo hlomphang ha esale qala ho se a lemong sa 2022. Ba basweu ba ne ba re ho ba batsho re a leboha ka hore le re sebeletse. Metsotso e 26 ka morao hora ya borobong. Ho e mong le mong ya hlokahalletsweng ke rata hore ke re phephi Modimo no wa dimile mo boetse o latile. Ho tla loka. Ho na le ya kutsing nako e telele lapeng moo. Ho na le ntseng a kula le hae lapeng moo. Be ke rata hore ke re ho yena fola. E ba le tshepo ya hore ka fola. Hona jwale metsotso ke ya ho ya 27 ka morao hora ya borobong. Ha o le mmileng ke a o kopa hlompha melao ya tsela kganna hantle, o tla fihla moo yang. Lenaneo lena leo le ratang haholo la Makgulong A Matala, jwalo ka ba mmuso ba rekile nako hore re be teng kwano. Ho na le sehloho sa bohlokwa seo re lokelang hore re tle re shebane le sona. Ho na le taba ya bohlokwa eo re lokelang hore re shebe, re bue ka yona ka jeno, mme re bue ka matla ka yona. Moo e hlabang teng e tla hlaba, empa lentswe la Morena lona tla roka. Moo e kenang teng e tla fihla e kene, mme e kene ka matla. Empa re a tshepa hore lentswe le leholo la buka ya dibuka le tla roka. Lesedi FM.
ke molelo. Ha ke dumedise setjhaba se setle se leng teng kwano ka jeno ka letsatsi la tokoloho, letsatsi le leholo. Ke bele hape ke lebohe ba sepolesa sa rona sa Afrika Borwa, bana beso ke ntse ke rapela le lona ka basebetsi mmoho le lona ba bararo ba sa le ba nyamela matsatsing ana. Ebe ka Modimo o ka re sebeletsa ra kgona ho fumana basebetsi mmoho bano ba lona. Re a leboha. E re ke tshele hape hanyane eno ke fete ke bele ke lebohe baruti ba leng teng kwano ke ba bone mme ke ka lebala ho hang ha ke qala mosebetsi ona hore ke lebohe baetapele ba province ya rona Freistata. Mme Queen ke mmone le ena teng ka mona ke ba bone kaofela le bo majoro le matona a mafapha a fapaneng. Ho na le ntho eo ba nkopileng hore ke tle ke bue ka yona haholo ka jeno. Ha ke tsebe hore na kgodumo ena ya polao tsa basadi le bana le tlhekefetso ya basadi le bana re ka e hlola jwang. Ke ne ke swabile maobana ke na moruti Thekong Durban a tshwerwe ka tlhekefetso ya ngwana moshemane ya lemo tse 12. Ke moruti rona koloro ke ne ke swabile ke titjhere ka ngwana na le motse 13. Titjhere e 58 years, 5 titjhere ke titjhere le nna ka profession. Mme mosebetsi wa botitjhere ke mosebetsi o matla o batlang hore motho a rate bana a ske a ratana le bana, a utlwe bana. Jwale ha o tshwarwa moruti ka koloro teng ha ke tsebe he hore ke etse jwang, hore ke tabole dikoloro. Gopola tsatsi le leng puong e nngwe Ntate Ramaphosa a re banna kwalang dizipi. Ntate Ramaphosa tsatsi le lengwe le a bua seyalemoyeng mona, a bua le di-televisioneng a re banna kwalang dizipi. Re kgalema ngwana, re kgalema motho wa moholo, re kgalema titjhere, re kgalema moruti. Be re kgaleme le ntate moholo ya seng a sotheile mangwele, re mo thiba baneng, re re monna moholo o etsang o batlang neng a sotheile monna moholo le ditedu se di sa kamehi empa o baneng. Re mo thibe re re ntate moholo o etsang baneng, o so sotheile o le jwalo. Re ba thibe motho o mmona hore e se le letlalo fela bona ke lekoko empa o tswela pele le o fereha a ya baneng. Ha meno a sa kgwetla o a tseba le motsa o diile meno a kgwetla o sana matla. Jay's klar. Das nie meer tande daarom te beit. Tande is klaar.
mara o tla mo fumana monna moholo ka menwana a manyanyana a kgwehlang a mathela baneng. Molaetsa wa kajeno lenaneo la Makgulong A Matala ke molaetsa o matla haholo. Self-discipline. Self-discipline. Self-control. Self-discipline. Boitshwaro. Boitshwaro ke borokgo bo isang bokamosong. E re ke phete hape. Boitshwaro ke borokgo bo isang bokamosong. Ha o tseba ho itshwara, o ena le self-control, self-discipline. Ha ona mo tla ya teng lefatsheng mona, o sena self-discipline. Jy sal nergens gaan sonder self-discipline. Le leponisa, teacher e senang self-discipline. Ha e qete nako e telele teachereng kapa poniseng. Hobane hana yona self-discipline. Borokgo bo isang bokamosong. Self-discipline. Self-discipline hape e re ke batla o bua le rona haholo setjhaba se setsho, batho ba batsho. Re etsa dintho tse swabisang, tse etsang gore le batho ba bang ba re tshehe. Ntate wa motho e motsho a se bona kaofela, ha swabe o ema strateng fela a etse tshisi, ha o mothiba o mokgalema le bana ba itseba nthwena, le bana ba itseba. Hawa motho e moholo le bana ba tsebang. Ha re sa swaba, ha re etsa dintho sa swaba. Ha so sa swabe bophelong ba hao, o hloka self-discipline, hloka boitshwaro. Boitshwaro ha o bo sheba, boitshwaro bo re ho wena. Motho ya nang le boitshwaro o na le letswalo. Motho ya nang le boitshwaro bo botle o na le letswalo. Hobane o a tseba hore ka boitshwaro ba hae bo hlephileng ho tlo etsahala eng hosane. O a tseba hore ka boitshwaro ba hae bo hlephileng ho tla etsahala eng hosane. Tironing esi nangusutap ukathala maru wafihla odififo sa Jesu asina petro. O
go ka tlala maru mafihla le difefo empa setswalle sa Jesu ruri setswalle sa asi nape o ishapele fatshe sefela sena se bitswa ke utlwa lerato ke tadimamadi ke utlwa lerato kgodumodumo yena ya go bolawa ga basadi go hlekefetswa ga basadi go hlekefetswa ke bana e bakwa ke tlhokego ya boitshwaro self-control, self-discipline. Ntate maine mteng ke tlo tsamaya na fihla difefo ha o le motho o le motswadi ntho e nngwe e kgolo tlamileng o irute ngwana hao ke boitshwaro ha ona tsela hore bana ba rona ba ka hola ka moo ba holang ka teng ha hore o bala o mametse ditaba ngwana wa 20 years o bitile ngwana wa 15 years sekolong toileting ntlwaneng ya sekolo bothata ke rona batswadi bana re ba ruta eng bana re ba ruta eng self-discipline ke borrogo bo isang bokamosong boitshwaro ke borrogo bo isang bokamosong boitshwaro bore hosane o tla etsahala eng ha ke etsa tjena boitshwaro bo jwang bore hosane ho tla etsahala eng ha ke etsa tjena ka tjena boitshwaro bo tshwana le nako ya selemo boitshwaro bo jwalo boitshwaro bo tseba nako yeo bo jalang ka yona le nako yeo bo kotulang ka yona gaskis ke mitsholo a wa nkutlwa hantle boitshwaro bo tseba hore bo jala neng boitshwaro bo tseba hore bo kotula neng that's discipline self-discipline wanneer om te plant that's self-discipline wanneer moet ek plant ke jala neng ke boitshwaro boitshwaro bo tshwana le nako ya selemo nako ena ke a jala ka nako ena ke a kotula hobaneng re bolaya basadi ba entse eng e kana e phoso ba botsa ka nako tsohle maobanyana mona ho no bua ka qoqo 7 years ntate o matha ka mora ngwana 7 years o bona eng o 7 years ona le banna ba sileng man hona le bontate ba sileng ha se bona kaofela hona le batho bontate ba sileng tshwantse re bue straight le dintho tse re di buang majwaleng di-taverneng tse tauweng ke tse ding tsa dintho tse etsang hore re hloke self-discipline ha nka thola le monyane wa tseba ka mofumana le monyane
ntho tse re di buang majwaleng ha o le ntate ditšhomi tsa hao ke bomang. Show me your friends, I will show you your future. Mpontshe metswalle ya hao ntate hore ke bomang, ko tsebe ho bontsha bokamoso ba hao. Ke ntate wa nga tsamayang bosiu bo 12 wa na le mosadi ka tlung le bana. Ke ntate wa nga 12 bosiu o ya matha strateng mona wa tsitsetha e ka re wa lawyer 12 bosiu mosadi le bana ba teng ka tlung. Ke ntate wa eng ka bo 4 o'clock o seng ka mpandlana e tabuileng ka ha he hoseng ka 4 o tunisitse ntate ha o tsebe o tunisitse ka ditono difeng o nthong ka nko eo o mo a leng teng mo a tsamayang teng fela. Ntate a moholo fela o seng ka 4. Mommamedi wa Lesedi FM e re ke bitse ntate Moruti Maine. Ntate Motaunane o lena le keke la tshwana le ka mehla. Hallelujah! Ha ke lutle, hallelujah! A ke tsebe na sound engineer ya ka na yo kae? All right. Ke sokola ho fihla mo ke yang teng sound engineer. Mshane sulukisa microphone wa ntate Maine mohle. Ntate Motaung, o tshwere taba e bohlokwa haholo. Taba ya self discipline. Taba ya self discipline. Taba ya self control. Ya ke a tshepa hore ke tla etsa 101 ya sound engineer. Ya sound engineering. Tsatsi le leng ke tla ba hantle. Jole ntate Motaung re santsane re tswela pele. Mo mamedi hohle mo re mametseng re le teng. Re tshwere ta e bohlokwa self discipline. Amen. Self control. Amen. Ntho e nngwe le nngwe mo mamedi e qala kelellong Hantle. jwale a dile kelellong ya hao ke a tseba hore ka puo ya rona re na le pelo le kelello mme ha ile kelellong ya hao ntate Motaung eba e qala ho laola bophelo ba hao o tswa fela hore na o inkile ka tsela e jpa ntho e nngwe le nngwe e qala kelellong ya hao ntate Motaung re dutse mona ke a sound engineer o ntsa a lokisa re tlo tla botsa molomo Akore ke e re ko fena Mramaine. e qala kelellong jwale ha e qala kelellong mo mamedi hohle mo leng hona teng ke kopa o ko etse nako fela ke ena le rona bohle ba le mona ke kopa e mo le e mo ya le mona a dule hantle ke kopa o relax ona jwale o se ke wa ba tight ke kopa o relax ha o qeta o relaxa ke kopa ke se tjena ke bona ho hotle re na le mapolisa kwano re na le bahlomphehi re na di MC ka nnete ho hotle sebakeng sena ke koptsa ntsana o dutse mona a ke re phuthe matsoho wa rona kaofela ha rona a ke re phuthe matsoho ke le kopa jwalo ka mohlanka modimo o re le phuthe matsoho ko re kona matla o modimo a file moruti now re santsane re phuthile matsoho ke kopa o utlwe o le hantle ha o ikutla o le hantle a ke re ya phuthe ka tsela e nngwe hape boholo ba rona mona ke bona ha ke re le phuthe matsoho ka tsela e nngwe mahlo a lona a ne a sebetsa hobane ne se le se mona ne se le hodimo mona taba ke ena ke mang a ileng sekolong a ngola exam ya ho phutha matsoho
ha ona motho a ileng sekolong o ile wa ithuta ona wa e tlwaela mme re tlola pele ha ne ke re phuthe matsoho ha ona motho a ileng a nnahana potso ke ena re dumelletse eng ho kena kelellong ho laola bophelo ba rona ha matsoho wa phutha o sa nahana re na le dintho tse re di etsa re sa nahana ntate Motau mo se re leng teng ke hona mona mo re buang ka self control ban re dumelletse dintho tse ngata ho kena systemeng ya rona hore na dintle kapa dimpe ke di dumelletse hore di kene systemeng ya rona ke lebetse hore re na le sign language interpreter ya rona jele ke moruti ya tsamayang ka lebelo empa re tlo tla re thusahala mo se re le teng re mona ha wa tshwara bebele ya hao mpaneng ha o le ha mo mamedi e tshwana le ya ntate Motau re ho Genesis chapter 6 Genesis chapter 6 mo mamedi o re na ntate Motau le le khepeng le fine se le re tshwaeditse ke le khepeng la 30 ana le metso e seletseng 36 iba kgaolo ya tshelela ya botshele e bua mantswe yana temaneng ya bohlano modimo a bona bolotsana bo leng pelong tsa batho verse 6 ya teng e re modimo pelo ya hae tate Motau ya ba bohloko ya e ba bohloko empa mantswe bebele buleng ka ona ke yana modimo a belaela a entse motho hobaneng a entse motho o bopile motho wa le hantle oh yes o bopile motho a phela hantle oh yeah a mo behatso ke kopa re ke re utlwe mo mami leng teng motho ebile mohopolo wa modimo ya re ile mohopolo wa modimo a nka lerole a popa motho a mo fa mpho e bohlokwa e leng phefumoloho empa motho o fetohile self control ha e sa le self discipline ha e sa yes potso ke hore na ya sa hese jwang ntate Motau ke le ka o fihla mo re yang teng re tlo tla re fihla mo mamedi mo re mametseng re le hona teng ha re karaba le taolo ya dikelello tsa rona ha re karaba le taolo ya dipelo tsa rona ha re karaba le taolo ya dintho tseo re di etsang ha re karaba le taolo ya diketso tsa rona ra ba le taolo ya mekgwa ya rona ke mo re tlo tla thusahala ntate Motau ke a tseba re ya fihla mo re yang hona teng mo mamedi o skebe wa ya hole re tshwanetse re be le taolo ya rona ho na le dintho tseo ntate Motau a buileng ka tsona o seng hona a sheba diketsahalo tse etsahalang ke utlwile o bua ka mesuwe o bua ka moruti hore le rona re se re kenelle hona moo rona re tshepuwe hore re ka bua bophelo ho wena ke rona batho ba seng hantle ntate Motau se re la haufi mo mamedi se re la haufi o baneng a entse motho Lord have mercy hore o baneng ke entse motho o tshwanetse a phele hantle mpa ha phele hantle o tshwanetse a etse tse nepahetseng empa o etsa tse sa nepahalang o tshwanetse motho e be yena ya hlokomelang ba bang empa ke yena ya lematsang ba bang o tshwanetse be yena a thabisang ba bang ntate Motau nga re ke re bue nnete re phela nakong tse mpe re phela nakong eo bokgopo bo phahameng ho feta ho ratana re phela nako eo bokgopo bo busang dipeo tsa rona re le bangata mme bebele re modimo a belaela mamedi a ke tsebe na o re mametso lo kae o toropong e feng provinceng e feng empa ha modimo a ka belaela hobaneng a o entse modimo ha ka belaela hobaneng a o tlisitse lefatsheng o tsebe bothata boteng empa ke a tseba ntate Motau re ya re tshepisitseng wa tshepahala mo mamedi o santsane o le mona re ka nna ra kgona ho etsa tsohle ka Kriste ya re fang matla ke a tseba ha so be phelehetso empa e le dintho tse etsahalang ho salang ke hona modimo ba tla re phele hantle
Hey. Modimo mo a leng teng wa ipotsa. Ke a tseba wena o moruti. Gore hobaneng motho a sa ithata. Go ithata. Ntho tsena kaofela tsa tlhekefetso ya bana, tsa polao ya basadi. Ke tseo Modimo a ipotsang dipotso gore hobaneng monna enwa a sa ithate. Go ithata. Mamela ke ile ka bala buka e nngwe ya Islam. E re ho ithata ho bolela gore you are enough. Sure. E tshwarwa mtate mai. E re ho ithata means that you are enough. E tshwarwa ke ne ke bala ntho eo Islamong. E re ho ithata e bolela gore o felletse. Ha ona kgaello, o phethahetse. Ntate Motaung, O phethahetse. ho ithata ho bolela ha o hloke letho, ha o hloke motho a tla o phethahatsa. Mme o ithata ha o bue ho atelwa, hobane re na le ho toloka phethalo ka ho atelwa ke dintho tse tshwarehang. Empa ha pelo ya hao e thabile, ha o ikutlwisisa, ha pelo ya hao e dutse hantle, ha ona kgahello. Ntate Motaung ka ta o bua ka ena ya ditlhekefetso. A re ke re botse molomo wa Jehova bukeng ya Genesis chapter 34. Bukeng ya Genesis chapter 34. Temana ya bobedi e ba isere. Temana ya bobedi e re Monna ya bitswang Sike momamedi Bibele ya hao ga e tshwara mona. Empa nka thuso ya moya o halalelang se re le hona mo. Bibele bua mantswe ana re monna ya bitswang Sike. monna ya bitswang Sike. Apana moradi wa Jakobo ya bitswang Dina. Monka. E tshwa jalo Bibele ya hao a robala le yena. Ntate Taung ka eo ya entseng e ne sa nepahala o na sa self control. Ke dumetse Modimo sebakeng sena hore self control ya khutla. Ntate Motaung ha re se ke ra emisa fela mona, ra isa pele di mona ditlhekefetso le taba ya jwala. Bohloko ba jwala ke bona Ntate Motaung, ha ke mooki nka profession, ha ke ngaka, ke moruti. Ha o sebedisa tsela e fosahetseng kapa ha o sebedisa jwala, wa pinda Ntate Motaung bo sitisa phallo ya communication mmeleng wa hao. Moruti maine tlokwana. Mme ke mo le ha sa kgoneng ho etsa diqeto tse nepahetseng. Ha o sa kgone ho etsa diqeto tse nepahetseng, o etsa diqeto tse fosahetseng ka baka lang la jwala. E go bolelle nnete Ntate Motaung, malapa a ngaka thusahala ha jwala bo keke ya ba karolo ya bophelo bo. Nako tse ding ntate wa bo habola moruti ine e bue jale jala bona ha sa bonwele o tsebe a ke ntho e tshwanetse e fetele diphiong o se fuwe ho latlwe. Ntate Motaung nna ke moruti jwala tseba ntate mo ona sa bile a tsamaya ka nipi jwala. o tsamaya ka nipi jwalo ha fitla hae mantsibuya a tshwaetse a kwale mabaka a kene parlamenteng ka gola wa nkutlwa motho Ko mametse ha tshwanetse a kene parlamenteng jale a fitle dipuisano. Woho jwala ba ine jwala se thaka monna nako tse di koloi ya hana o sta wo go isume. yes Momame wa nkutlwa ke le ka bua jalo ka moruti wa Mosotho yena hana la se sutumetse la se sutumetse wa tseba go tse ding na lo re yo tshepise o tlere
e be ha ho nka wa tseba ba a blame a re ho mme la bona ha se la bona ha ona lao jalo ba sto tu jwala ntate motao jwala bo ba stone o fitla bonno la difi go difi ena ya ya ba e motlela difi ya koloi e eme e hana o tsama koloi self control a re ke re bua ka engwe hape jwala maile o tswa le nthungwe hape re tlameleng re bue ka yona re se tshabe jwala be etsa hore jwalo rona le bontate re hloke tjhelete jwala bo senya tjhelete mai bala ba palla go tung nthungwe hape e bohloko ya jwala e motho e kare o bohlale ke ena fela ya tsebang ke a di bona tseo kaofela jwala bo nhlolela nthwena e bitswang posa face a nshebe mahlo ka nna ka suspect posa face ba stoutu le yona o ba ne hlola makeup ko o tlo e bona jwang posa face e hlalotsitse makeup e be hla fela re pa re ke posa face nna jalo wa apare sutu tjena temtau ha monna senatla se tshwanang le wena le sena le posa face ke go ba ke re amen jalo re ka thusa ke tseba re e ka re ke ntwe ka bolang e baneng ba ya tshepo ya jwala e bo hloko haholo ntate motang o itse jwala bo ja tjhelete jwala senya tjhelete jwala bo ja nako jwala bo nako jwala bo bapalla kelellong ya hao jwala bo etsa e ka ko wena clever jwala bo bapalla thekeng la hao jwala bo etsa hore nthwe hape e kholo bo etsa hore o be le mnganga a tswa ha o tawe maine la o tsa le cherry ha ona ntwe cherry ka ngana ba no tawe ha o tuwe sho ka ha o tawe sa dia ke ka o tsene o ya o tina o senyetsa nako ebile o rasetsa o ba no tawe le hlonono go ga soka ba ke ba le experience eno mpa ke leboa hore o nthuse ba ke eno ntamtaung motho ana njwalo nganga o manga ha o ka lo bo le manganga o ka sheba batho ba bonwele hore ba ne se ke itlhalle ke me hantle mo mamedi mo leng ke tjata temtaung jwala thong ya bona e kotsi wa o tsamaisa e betsa o tsamaya e ka wa hlajwa ka nto mono tshwane go tsetsete o kemana o kene man empata ya self control e mo ke khalefo e hana go tapa self control momedi re na le khalefo ana tapa Jacob ha bua re khalefo ha iphethe ho loka amthi tseba khalefo jwang ke ena e sang elle yes e bewa yes o kanka dilemo tse in the bue elle tata motang re ke kholo tse Mohammed imale nae ke manga buile mansuna itse nkeke ka motswalela ka itse tuti baba ngari kudisu ko ban hona le petro itse mengroma ka baka la khalefo e re entseng le yes e bewa elle bohloba elle ka ba khalefo entsweng elle ha yetsa na le bo mka na le bo ntata tsebang elle ate motao itselwa e cheese enle it's rachisa e be ya kangwa by tise bomme e be ya kwelo ka ko yes ho yetse hi for life for the boot iskapusha impatselwa e cheese impatselwa e cheese wa kena le nyalo jo o le bana le khifo ntate motang pay now do ale nyalo le swang ke khalefo monna hao le ha ka ba tšhelete mosadi wao le ka ba le maemo empa ne mtshaba ho ya hae bona wa tseba ha o kena dula udima mollo banna ba ne basadi ba ba me ba ba ne bontate ha ba sebetse overtime bane ba ba tla le keno le eketsehe Oh, give me the boo. You say you fair.
Ooh.